Becerikli ustriţalar. Ustriţalar yaşêêrlar tuzlu suda. Onnar çıkarmêêr ses, dürtülmeerlär hem pek tä gözäl diil. Ama onnar yaradêrlar bişey paalı, käämil, parlak inçilär. Kimär kerä ustriţanın evcezinä düşer ufacık tozçaaz. O getirer büük acılar ustriţaya. Kendi acısını ilenetmää deyni, o başlêêr sarmaa tozu perlamutlan, angısı yapılı kalţiydan hem aktan. Kat-kat üstünä o perlamuttan olêr gözäl bir inci. Kendi acısını ensemää deyni, ustriţalar yapêrlar paalı iş. Bizim yaşamamızda da olêr zorluklar, nicä bu tozçaazlar ustriţanın evindä. Nesä bizi dargınnadêr ya da acıdêr. Ama Allah deer, eer biz Ona verilärsek, inanarsak, O bizim kahırlarımızı çevirecek iilää. O adadı bizi brakmamaa. Ona var nicä annadalım hepsi kahırlarımızı, belalarımızı, da isteyelim yardım onnarı taşımaa, geçirmää hem ii dersleri üürenmää. Te görecän, Allah yapacek senin yaşamanda şaşılacek hem paalı işlär. Ya sölä bana şindi, ne fenalıklar olêr senin yaşamanda? Hem nicä Allah var nicä onnarı çevirsin iilää? Bilermisin, ne deer Allah? Ama bileriz, ani hepsi olêr iilik için onnara, kim sever Allahı. Romalılara kiyat, 8-inci baş, 28-inci er.